3. mail 2014. aastal toimus Narva Kutseõppekeskuse korraldamisel Narva Kindluse hoovis traditsiooniline Narva kevadlaat. Laada avasõnad ütlesid linnapea Eduard East ja peakorraldaja Karen Sukiasjan. Edasi läks päev Jevgeni Timošuki oskuslikul juhtimisel. Müüjad kogunes 198, mis on järjekordne rekord. Müüdi kõike, riideid, jalanõusid, sinki, vorsti, mett ja moosi ja aiaskulptuure. Kohal oli ka Narva Kutseõppekeskuse esindus. Ja nagu kevadet ikka, oli kõige populaarsem kaup istikud ja taimed. Samaaegselt kauplemisega kestis terve päeva kultuuriprogramm. Selle avasid korraldajad Narva Kutseõppekeskusest ning jätkasid teised Narva ja lähikonna kollektiivid Step Up, Galatea, Fama Fitness, Valgevene kultuuriselts. Tantsiti kõike, Karajanist Kankanini. Sel aastal oli laadal külas ka Läänemaa delegatsioon eesotsas maavanemaga. Lastele tegi terve päeva rõõmu, Batut ja Skyjump. Vahelduseks esinemistele toimusid võistlused nii väikestele kui vanaemadele. Auhinnad panid välja Toila, Meresuu ja Narva-Jõesuu spaad. Päeva kulminatsioon saabus kell 15, kui Läänemaa maavanem Innar Mäesalu ja tema abilised loosisid välja vabapääsmed Läänemaa spaadesse ja Roosta puhkekülla. Esmakordselt laadal viibinud Läänemaa delegatsioon lubas oma külaskäigud Narva laatudele muuta traditsiooniks. Kohtumiseni suvelaadal.